Kuv cov clip video dhau los no ces kuv tsuas tso nej saib kev lom zem xwb os, tab sis thib no no ces kuv yuav tso nej los mloog ib tug tij laug uas nws qhia txog kev hloov pauv me ntsis ntawm peb lub neej na yom. Tus twb paub lawm los nej txhob comment phem tuaj, ho tus twg tsis tau paub no los nej kuj los peb mloog ua kev kawm ua ke mus na. Yam uas yuav ua rau peb hloov pauv tau nyob rau hauv peb lub neej, kom peb tus kheej nws lub neej zoo tshaj qub na yom, kom koj muaj nyiaj mus caum cuag koj txoj kev npau suav, mus muaj lub neej zoo, lossis kom koj tus kheej mus deb tshaj qub, tsis txhob muab yus tus kheej coj mus piv rau leej twg li, muab yus tus kheej piv rau lub neej yav tag los xwb kuj xij. Koj yuav ua li cas? Qhov tseem ceeb tshaj plaws na, koj yuav tsum tau paub ob yam no na. Ob yam tseeb nyob hauv peb lub neej os. Nej puas paub tias nyob hauv peb lub neej no ces nws muaj ob yam tseeb tseeb na. Yam tseeb yam thib ib yog yam tseeb uas peb xav hais tias yog qhov tseeb na. Yam tseeb uas peb xav tias qhov tseeb, peb xav hais tias peb paub lawm nws yog lawm. Yam tseeb thib ob nws yog qhov tseeb uas tseeb tiag tiag uas peb tsis tau paub, tab sis peb xav hais tias peb paub lawm no na. Ces ob yam tseeb no ces yog ob yam uas nws yuav ua rau peb lub neej hloov pauv tau. Qhov no yog dab tsi? Yam tseeb kuv hais no ces muab piv txwv tias hnub no yus nyob rau lub neej txom nyem, yus xav hais tias lub neej txom nyem nws yog qhov tseeb, lub neej nyuaj siab nws yog qhov tseeb, lub neej uas ib txij nkawm tsis txawj sib hlub nws yog qhov tseeb. Vim li cas yus tias qhov tseeb? Vim yus niaj hnub nyob nrog nws, yus niaj hnub pom nws, yus niaj hnub tuav nws, niaj hnub noj kua txob, ntxuag ntsev, noj mov ntse dej, niaj hnub mus ua liaj ua teb, yus xav tias qhov no qhov tseeb, tab sis kuv qhia rau nej tias qhov no nws yog qhov tseeb uas yus xav xwb os. Peb siv peb ob lub qhov muag uas nws pom ze ze li no xwb los txwv txim peb lub neej. Peb siv peb ob lub pob ntseg uas peb hnov tsis deb os. Leej twg nyob qhov no yus lub pob ntseg hnov txog Thaib teb tsa tes sob? Puas muaj? Puas muaj? Koj los? Leej twg nyob qhov no es yus pom txog dua Nyab Laj teb? Peb lub qhov muag, peb lub pob ntseg, peb txoj kev xav, txoj kev ntshaw yuav muaj tau, yog hnub no peb tus kheej, peb lub neej, peb yuav tsum coj peb tawm ntawm peb lub zej lub zos mus saib teb saib chaw, tawm ntawm peb cov khaub ncaws qub qub mus nrhiav ib co khaub ncaws tshiab hnav, tawm ntawm cov zaub mov peb noj ib txwm uas tsis qab los sim cov zaub mov qab. Kuv qhia rau nej hais tias ib tug tib neeg yog koj yuav muaj txoj kev ntshaw, koj yuav tsum pom yam tshiab. Leej twg tsis pom yam tshiab dua, tsis tau mus pom ib lub tsev zoo zoo, kuv na, kuv yog ib tug me nyuam uas xab maim thaum ub yus txom nyem nyob tej lub zos me me, koj lub tsev ces kuv hais tias yus lub tsev ces nws me me thiab. Ib lub tsev no nyuam qhuav muaj ib lub hoob pw xwb na, nej paub, plaub tsib tug tib neeg pw cuag li ib co me nyuam qaib, ib co me nyuam npua ua ke xwb puas yog? Ces yus tsis paub txoj kev ntshaw, tab sis muaj ib hnub yus mus pom yus cov phooj ywg lub tsev, ua cas diav ci ntsa iab li, ua cas tej txaj pw xwb yus twb tsis kav mus tsuj. Leej twg mus ua si thawj zaug uas tsis tshua kav mus pw ntawm cov loos lam, es yus mus txog loos lam mus huv siab na yom. Leej twg tsis txawj tso dej da tso tes, leej twg tsis txawj tso dej da tso tes. Ces ntawm no kuj yog kuv tso me ntsis rau nej mloog qhov uas tij laug Chij nws los qhia nyob rau hmo no na yom. Tom ntej no mus yog tias leej twg tab tom ua heev no ces kuv xav kom nej mloog qhov clip nyob rau tom ntej no thiab. Los nrog no muab kuv tso lawm, tso kuv thaum twg lawm, tso kuv xyoo tag los lawm. Tab sis kuv quaj txhua hnub li cas kuv xav txhua hnub, cuag li kuv mag tso txhua hnub puas yog? Koj xav txog hnub no nws tso koj hnub no, koj xav txog tag kis nws tso koj tag kis, koj xav tau ib xyoos koj muaj 365 tus hluas nraug, tiag tiag muaj ib tug xwb puas yog? Yus muaj ib tug hluas nraug xwb os. Tab sis koj xav 365 hnub ces koj tus kheej, koj mag 365 tus hluas nraug tso lawm. Lawv tuaj qev koj nyiaj 10 txhiab paj lawv tsis them koj, koj xav 365 hnub xyov koj poob pes tsawg phav lab npaj ntawm no yog puas yog? Lawv cem koj ib zaug xwb na, tab sis qhov seem ntawd ces yog koj cem koj tus kheej. Lawv tso koj ib zaug xwb, qhov tso tsuas ntxiv ntawd ces koj tso koj tus kheej. Lawv ua phem rau koj ib zaug xwb, tab sis qhov tsuas ntxiv ntawd ces yog koj ua phem rau koj tus kheej xwb. Ces yog li ntawd peb yuav tsum nyob pab tswj pas lossis peb yuav tsum nyob hnub tam sim no uas peb tuav tau. Yav tag los tsis yog peb li, lub neej yav pem suab peb tsis tau paub tias peb mus puas tau txog. Yog li yam uas ntuj tsim teb raug rau peb lawm tsuas pub peb nyob tau ib zaug ib hnub xwb. Kuv nyuam qhuav nkag siab hnub no uas nws qhia xwb thiab, ib txhia tej zaum nej paub paub tab sis xam rap ntawm kuv ces nyuam qhuav paub xwb. Uas qhov nws hais tias koj tus hlub nws tso koj hnub no ces nws tso tib hnub xwb, tab sis mas koj muab xav mus ntev mus 100 hnub ces koj rau koj mob 100 hnub ces cuag koj raug 100 hnub tus hluas nraug tso. Ces leej twg tab tom ua hav tab tom raug tus hlub tso no ces thov kom nej muab qhov no coj mus ua kev kawm rau nej tus kheej na. Lawv tso nej tseg hnub no ces txhais hais tias nws caum txhua yam tag hnub no lawm, ces nej yuav tsum lees txais kom tau qhov tseeb hais tias li cas los nws tsis hlub koj lawm, ces txhob muab xav mus ntev ntev thiaj li tsis mob koj siab mus ntev ntev. Kuv xav qhia ib yam nej paub ntxiv tias lub ngas ntawm no ces tsis yog tag li ntawm no xwb, nws tseem tshuav uas cov niam nkauj ntsuab yuav los đơn bạp los yog tias cov niam nkauj ntsuab yuav los sib xeem seb leej twg laib lub kaus mom kub los yog hu tias moos kum no na. Kuv qhia nej paub tias thiaj li txawj twm tej tiag tiag li lauj. Nyob rau nplaim no ces nws tseem muaj qhov zoo li no yom, kuv pom txhua nplaim lawv tsis ua li no. Ces nej yuav xeem niam nkauj ntsuab ces tsuas yog tias pais hauv tej ves thi xav kum na, tab sis lawv nplaim no lawv kuj ua li no los rau yus xeem thiab. Leej twg muaj peev xwm thiab muag tau khoom zoo no ces thiab tuaj sib xeem li ntawm no ces tuaj yeem laib ib lub kaus mom kub thiab kom nws xoom kiaj rau yus thiab na. Nej paub cov ntxhais nkauj ntsuab tim no na lawv tseem tab tom los sib xeem kev muaj peev xwm. Thaum kuv tuaj pom kiag no na kuv xav, o, yog tias kuv xub paub nplaim no thiab kuv nkag los ua lag luam nrog nplaim no ces ntshe kuv yog ib tug uas mus xeem no thiab kuv yog ib tug uas twb laib lub kaus mom ntawd ntag no lauj. Los tsis li ntawd ntshe kuv haj yog ib tug Miss Ola Clear nyob rau xyoo 2024 no ho. Thiab tsis tag li ntawd na, kuv qhia rau nej hais tias nyob rau nplaim no ces nws tseem muaj cov lawv hab las vas los yog tias txais khoom plig. Tus tuas thees twg nyob rau nplaim Ola Clear yog laib muag khoom zoo thiab ua tus coj zoo qauv zoo no ces puav leej laib txais cov khoom plig li ntawm no. Nej paub tias yus twm tej tiag tiag li os, thaum lawv hu npe es mus txais khoom plig na kuv xav tias yog tias kuv yog ib tug neeg nyob sab hauv ntshe kuv haj muaj xuaj uas yuav laib mus txais cov las vas no thiab. Tab sis mas kuj yog tias kuv tseem yog ib tug nyob sab nraud xwb, kuv twb tsis tau los rau lawv nplaim Ola Clear ntawm no na yom, ces yus kuj yog ib tug qhua uas mus koom lawv xwb thiab. Tab sis mas yeej zoo siab tshaj plaws li, yeej twm tej tiag tiag thaum uas lawv hu cov tib neeg uas mus txais khoom plig na. Ces txhua txhua nplaim kuv tsis tau pom lawv ua yuav loj npaum li no na yom, tsis pom lawv yuav muaj khoom plig li ub li no yam no li os. No yog thawj thawj nplaim uas kuv pom. Yus tuaj txog ces huv xwb tias nws a las kas tshaj plaws li thiab yus twb yog ib tug nyob rau sab nraud xwb na. Ib qho uas kuv pab thab cai ces yog qhov no, kuv twb tsis tau yog lawv tsev neeg Ola Clear tab sis yus yog cov qhua mus koom no xwb, tab sis mas lawv haij kiaj rau yus na, lawv yeej tsis las kiaj yus na, lawv saib yus thiab lawv ces yeej yog ib co xwb. Lawv yeej txo lawv lub meej mom los nrog yus tham li tej neeg thuaj pais na. Lawv tsis tau thwm tias lawv yog tsev neeg hauv los yog lawv yog cov loj hauv, yus yog tus neeg sab nraud es lawv yuav muab yus cais hlo li ntawd na, lawv tsis ua li ntawd. Tsev neeg Ola Clear no ces coj zoo kawg li thiab. Thiab kuj yog thawj thawj nplaim uas kuv pom hais tias lawv cam li ntawm no, ib xyoos lawv muaj cam ib zaug, muaj xeem Miss Ola Clear li no ib zaug thiab. Ces kuv ntseeg siab hais tias yog cov nej xav los ua lag luam nej nkag tau tej nplaim no no ces nws kuj yog ib qho zoo kawg li os, vim lawv muaj tus coj nws qhuab qhia thiab nws khov nres nyob rau ntawd na yom. Ces yam twg txawm yus tsis tau paub no lawm, lawv kuj muaj kev qhia kev kawm rau yus tib si thiab. Ces nej no hais tias nplaim no yog ib nplaim uas zoo kawg nkaus li raws li yus keev pom los. Thaum uas kuv pom cov las vas ntawm no xwb na kuv twb xav kom kuv yog ib tug uas tau sawv saum ves thi thiab tau mus txais cov khoom plig ntawd li os lawm. Tab sis tsis ua li cas na yom, xyoo no tsis tau muaj xuaj los lwm xyoo nej no hais tias yuav tsum muaj xwb li ntag. Nplaim ntawm no no ces kuv nyiam ib qho hais tias txawm koj tsis yog tus tuas thees uas nws tib tuas kiag ntawm phij Paj Nyiag na, phij Paj Nyiag yog tus uas cov khoom nplaim hauv no kiag na yom. Txawm nej tsis yog nws li tuas thees los yog nej yog cov tuas thees tuas thees lawm na, nej yog cov deb deb puag nram qab xwb los yog tias nej muaj peev xwm nej ua tiag tiag thiab nej tau muag khoom zoo no ces nej puav leej es muaj xim los lub las vas na. Txawm tias nej tus meb thim es nws yog tus coj nej tab sis nws tsis keej npaum nej na, nej twb tseem muaj cai mus txais las vas ho nws tsis muaj li ntawd thiab na. Leej twg muaj peev xwm leej twg ua tau ces tus ntawd laib txais xwb na. Feem ntau kuv pom ib txhia cov lawv ua mas tus twg yog tus tib tuas kiag ntawm tus meb thim loj ntawd mas thiaj laib txais khoom plig xwb, ho yog cov me me nram qab ces lawv kuj tsis muaj xim lawm na yom. Tab sis nplaim no kuj tsis ua li ntawd, nplaim no ces nws kuj vaj los ntawm qhuas xam maj yus luab luab xwb os, yog yus rau siab ua ces yus kuj tau na yom. Ces qhov no yog qhov kuv xav hais tias txawm yus los puag nram qab los yog yus muaj peev xwm tiag tiag na, nej no hais tias yus yuav tsum tau xwb. Ces yog hais tias leej twg nej xav koom kev lag luam, yus tsis tau muaj ib txog lag luam no los nej kuj nkag los xwb xam hauv nplaim no tau thiab os.